Хи цӕстӕй фенын ӕмӕ дисы бацӕуын. Журналистты ӕмӕ бӕлццӕтты къорд Пензӕйӕ ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Сӕ балцы сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы ахсджиагдӕр историон ӕмӕ географион нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ бабӕрӕг кӕнын. Сӕ балц схуыдтой 55 рекордных мест России. Балцӕн ис иу ӕфтауӕн ӕппӕты. Уӕрӕсейы ӕппӕты ныллӕгдӕр бынат, ӕппӕты хуссайрагдӕр горӕт, ӕппӕты цӕхджындӕр цад, ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕфцӕг ӕмӕ ӕппӕты даргъдӕр тоннель. Бӕлццӕттӕ Пензӕйы рараст сты дыууын ӕстӕм апрелы. Сӕ экспедици ахӕсдзӕн Уӕлахизы бонмӕ. Се нкъарӕнтӕ ӕмӕ сӕ къамтӕ равӕрынц социалон хызӕгты. Афтӕ экспедицийы уӕнгтӕ ныридӕгӕн бабӕрӕг кодтой Волжск, Волгоград, Хъалмыхъхъы республикӕ, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕтӕ. Ежедневно у нас идет э, Алы бон дӕр социалон хызӕгты комкоммӕ эфирмӕ рацӕуӕм, ис нын нӕхи хэштег «Лада Рекорд», фенӕн дзы ис нӕ фӕндаг. Уыимӕ алы горӕты исӕм цыбыр сюжеттӕ. Хӕдзармӕ куы ссӕуӕм, уӕд уыцы скъуыддзӕгтӕй скӕндзыстӕм дыууӕ стыр документалон кинонывы. Уӕдӕ къамтӕ дӕр бирӕ фӕистам. Ныр ӕмбарӕм, нӕ бӕстӕ куыд алыхуызон ӕмӕ куыд алывӕрсыг у, уый. Хъалмыхъхъы дӕр уыдыстӕм, федтам дзы буддистты стыр кувӕндон, дисы нӕ бафтыдта. Ӕрбацыдыстӕм Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ уазӕгуарзаг кӕй стут, уый дызӕрдыггаг нал у. Ӕрмӕст бынӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма адӕм ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр алыхуызон ахорӕнтӕй хъӕзныг сты.